Masaba mwesana hamwe nayo bali mumbali mu bisinza byembali byose imbale manafa dududa oli ni bisinza byekalima binengena inamenya amawo palusa bose natawe ngana obashesa wose umwana wenye umusololi wenye umasaba wese balanga bali natola ayo bela nakobole ni rukero rulo maloli inyali yokunula ali sombo kitekeza kine wo masaba oliyo nzabanga ulira lukero none ngo shuma shese utegeza tawe lukero no utegeza luli wowe tsane suli ngo linishibe sheso hola manyoli bandakhura ngano manyoli sin uli bandakhura ngano manyoli maushi ashibe sheso hola ngashiri moni ni komero ya shotawe no lo chibyeso hola byose tsana ngano benga holas nga weekendereza papa abaganda nebazanyo kubanga musobodo okumpuliriza olulimi lwafu lugisumba dengeza ko gamanti gowe naali eyo nkidamu gowe naali eyo ngobadde olina omuze omubi gwokola manya nti lujja kucha olunaku olumu bakole ki bakuyuza olubuto nga we nakyogera kuba basobola okutte enaku zino tulaba nnyo nti bakuba ababbi olira nti bamwokyeza bakoze batya nolikyo oba olina ekintu ekibi kyoba okola gowe naali eyo muvubuka kola ki kiveeko tutegeraganye bebaza nnyo okubanga musobodde okwekumira ku ABS television TV yaffe ekuwumuza ebirowoozo tukyalina bingi nnyo bye tubaleetera n'olwekyo temuvaako Masaba mwesana musikalenga mwihomera wa ABS television oli ebintu bikalimaabi byose bushibaleera papa hole mpapa na washesere so mwana wenye natola Ayubu ulemu